Nkutheka ena tinatsatira ena sitinatsatire komano kunali mkumano pakati pa mtsogoleri wa dziko la Malawi amene watundi a Profesa Arthur Peter Mutharika komanso bungwe lija limene limadziwika kuti International Monetary Fund kapena kuti IMF. Mkumano umenewo unachitikira ku Lilongwe kuja kumadziwika zoti kuntunthama State Lodge ku nyumba ya boma imeneyo. Mkumano umenewo unachitika posatira kuti akuluakulu a bungwe limene limadziwika kuti IMF, akuluakulu amenewa akuchokera ku chigawo cha Africa ndipo anasogozedwa ndi director wa bungwe limeneli ku chigawo chimenechi cha Africa amene watu zina lawo ndi Abebe Silase. Komabe mafunso amene akumazabwera ndionena kuti kodi magayizi amene wa IMF amazatani posatira kuti mgwirizano pakati pa dziko la Malawi komanso bungwe limene la IMF unatha. Nanganso kodi kumeneko kunali zokambirana zotani pakati pa mtsogoleri wa dziko komanso akosana amenewa a bungwe la IMF. Poyankhato mafunso amenewa tilole ntifotokozeni mwachidule chabe nkhani yonse mene inayendera. Paja ambiri tikutsatira kuti mgwirizano pakati pa bungwe limene la IMF komanso dziko la Malawi unatha munali mu May chaka cha 2025. Mgwirizano umenewo unatha posatira kuti mfundo zimene anasayinirana pakati pa dziko la Malawi komanso bungwe limene la IMF zinapezera zonena kuti a dziko la Malawi, atsogoleri a dziko la Malawi sanakwaniritse mfundo zimenezo. Paja mu nthawi imeneyi ndionena kuti amatsogoleri a dziko la Malawi anali a chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi a Dr. Lazarus Chakwera. Nde mwachidule chabe mgwirizano umenewo unasayinidwa panali pa 15 Novemba chaka cha 2023 posatira kuti mgwirizano woyamba unaliko mu chaka cha 2022 ndekuti a chipani cha Malawi Congress Party anakwaniritsa mfundo zimene zinali mu mgwirizano umenewo. Tikhulupirira kuti ambiri linatsatira bwino nkhani yake imene inayendera. Ndipo posatira kukwanitsa kwa mfundo zimene zinali mu mgwirizano umene wa chaka cha 2022 kunapezeka zonena kuti abungwe limene la IMF anasayiniranso mgwirizano wina ndi dziko limene la Malawi ndipo mgwirizano umenewo unali wa miyezi 48 kapena kuti zaka 4 ndimene anagwirizirana. Nde umayamba mu Novemba chaka cha 2023 umakatha mu Novemba chaka cha 2027. Mgwirizano umenewo amautchula kuti Extended Credit Facility kapena kuti ECF ndipo unali wa ndalama zokwana 175 miliyoni US dollars. Paja mgwirizano woyamba umene anazagwirizana mu chaka cha 2022 unali wa chaka chimodzi ndipo ndalama zake zinali 88.3 miliyoni US dollars. Ndeno cholinga cha mgwirizano umene unachitika mu chaka cha 2023 mu Novemba mmenemo kapena kuti ndalama zimene anagwirizana kuti bungwe limene la IMF lipange facilitate kuti zithandize ku dziko la Malawi. Ndekuti cholinga chake kunali kuthandizira dziko la Malawi kuti atsitse inflation imene inali yokwera kwambiri. Cholinga china chinali choti achepese ululu umene dziko la Malawi likumakumana nawo chifukwa cha ngongole zimene dziko la Malawi lili nawo kande kuti kuchoka kumaiko ena kamabungwe ena ndi zina zotero. Panali zambiri, list yo ndi yaitali koma tangofotokozapo mwachidule chabe zina mwa mfundo zimene zinali mu mgwirizano umenewo. Komano makosana a MCP anauzidwa kuti ayenera kukhala osamala kwambiri asaphwanye mfundo zimene zili mu mgwirizano umenewo. Ndekuti kunali ngati kukhale kusamala chuma cha dziko, ndekuti ndalama azisamale kwambiri kumbali ya spending. Ena amazafotokoza kuti fiscal discipline kapenanso kukhale monetary discipline. Komano potengera kuti magayizi a MCP nthawi ija ambiri tikutsatira bwino kuti anali reckless, amangolekerera kumangopanga zinthu zosalingalira kuti anasayinira mgwirizano umenewo. Ndekuti kunali kupanga overspend, paja kumakhala kuyitanisidwa mafumu ndekuti mtsogoleri kumangoyenda kupita uku akamatuluka kunja ndekuti amakhala kugwetsa ntchito $, komanso ngongole zimene amakonda kutenga za loko zimenezo. Ndi zifukwa zonsezo akaziphatikiza nchifukwa chake abungwe limene la IMF ananena kuti inuyo simukumva mukuphwanya ndondomeko zimene tinagwirizana kuti pakhale financial discipline komanso monetary discipline. Nde inu mungoononga ndalama mapeto ake palibe chifukwa choti mgwirizano umenewo upitirire. Ndekuti anawuthesa paja ndi muchamadekera kuti kuchitike chisankho kukasankhidwanso atsogoleri ena pazakhale kukambirana ndikuona kuti chisogolo chitha kukhala motani.
paja ena tikutsatira bwino kuti magazi a MCP akuluakulu a chipani cha MCP nthawi imene zinkamveka kuti amatusa ndalama kuchoka ku Reserve Bank kumapitisa kuma black market, zomwe ndi zophwanyanso mfundo za ndondomeko imene anagwirizana ndi magazi amene a IMF. Ndeno pa mkumano umenewo mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika sanabweze mawu, anafotokoza kuti dziko la Malawi linafika pa sanza likufunikira zoti litapeza thandizo la msangamsanga kuti akonze mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi. Ndipo tenga ndimene amafotokozera a Profesa Arthur Peter Mutharika amanena zoti kuli mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto, kuli njala imene ikusausa nzika za dziko la Malawi, kuliso vuto la kusowa kwa ndalama zakunja. Paja masiku angapo apitawo pamene nduna ya zachuma imafotokozera ku parliament amanena kuti magazi a Kongresi ndi kuti anamaliza ndalama zonse zimene zimasungidwa ku nkhokwe ya ndalama ku Reserve Bank zoti zitha kugwiritsidwa ntchito kukagula katundu kunja. Nde amati pafunikira ndalama zimene zakunja zitapezeka kuti dziko la Malawi lithe kugula katundu wina ofunikira ngati katundu wa zaulimi monga fetereza ndi zina zotero. Komano potengera ndi mmene anayankhulira mkulu wa bungwe limene la IMF director amene tikuti Asilasi, ananena kuti mkumano wawo ndi APM unali ofunikira kwambiri ndipo wabwera mu nthawi yake. Komanso anasindika kuti bungwe limene la Brighton imene ndi nthambi imodzi ya bungwe limene la IMF amene anabwera ku dziko la Malawi kuzakumana ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi, akuti akumvesesa mavuto amene dziko la Malawi likukumana nawo padakali panopa, ndipo aonesesa kuti achite chothekera ndi cholinga choti mavuto amenewa amene dziko la Malawi likukumana nawo apangidwa solved kapena kuti akonzedwa. Ndipo paja pa mkumano umenewo panalinso ena mwa nduna za boma za dziko la Malawi amene watu ndi nduna ya zachuma omwe ndi a Joseph Mwanamveka. Ndiye mukufotokoza kwawo amanena zonoti nimene situation yafikira padakali panopa ndekuti no mwanjira ina iliyonse bungwe limene la IMF likufunikira ku dziko la Malawi kuti lithandizire kuti mavuto amenewa nkuchepako. Komano potengera kuti mathandizo amenewa amabwera posatira kuti pali mgwirizano, ndekuti tikukhulupirira kuti pakhala kusayinirana pakati pa dziko la Malawi komanso bungwe limene la IMF kusayinirana mgwirizano watsopano. Pajanso bungwe limene la IMF limathandizira kuti maiko azitha kupeza ngongole kuchoka ku mabungwe osiyanasiyana a dziko lapansi komanso kaya mabanki kaya maiko zimene ma recommendations a bungwe limene la IMF akapereka zimathandizira zoti maiko ena azitha kupereka ngongole ku dziko limenelo. Koma paja ena amanena zoti bungwe limene la IMF ndi bungwe loyipa kwambiri limapeza zoti layika dziko pa mavuto. Komano ena amazakamba zoti zimene zimachitika potsatira kuti maiko amenewo aphwanya ndondomeko zimene zinali mu mgwirizano umene dzikolo komanso bungwe limene la IMF anasayinirana. Ndipo paja tinaona kuti mgwirizano utatha mu May, makosana a chipani cha MCP amanena zoti bungwe limene ndi loyipa kwambiri liwika Amalawi pa mavuto zoyankhula zinayi zambirimbiri. Pamene mu chaka cha 2023 ankayamikiranso bungwe limene la IMF kuti lachita bwino kusayinirana mgwirizano uthandizira kuti zinthu zikhale zikuyenda bwino. Nde zimaoneka kuti anthu akapeza zoti atenga ndalama zimenezo amayamba kupanga zinthu zina zosemphana, kuononga ndalama kutani, zinthu zimenezo ndi zimene zimapangisa zoti mgwirizano umene uthe. Mapeto ake ukatha amayambanso kutembenuka kumanena zoti amene aja ndi oyipa afuna kusaukitsa dziko chani, ndi zinthu zambiri zimene zimayankhulidwa. Chitsanzo chabwino ndi ku dziko la Pakistani kumenenso bungwe limene la IMF linazapanga mgwirizano ndi dziko limene la Pakistani. Pa nthawi imeneyo Prime Minister anali Imran Khan, koma atagwirizana mgwirizano unali wa zaka zingapo. Komano zinapeza zoti mgwirizano umenewo unangokhala kwa chaka chimodzi kuchoka mu chaka cha 2022 kufika mu chaka cha 2023 anathesa IMF mgwirizano umenewo. Zifukwa zake ndi zomwe tikufotokoza kuti makosana amenewo aku dziko la Pakistani nduna zake ndani kunali katangale ndi ziphuphu zimene zinali kuphwanya zina mwa mfundo zimene anagwirizana mu mgwirizano umenewo. Komano ulamuliro umenewo umapeza zoti umaloza chala bungwe la IMF kuti ndi lakuisako. Komano chonsecho olakwa anali iwo. Atasintha boma
kubwera prime minister wina amene ndi Shahbaz Sharifu anapeza zoti asainiranso mgwirizano wina. Ndi nthawi zambiri zimakhala zonena kuti azisogoleri amayiko akaphwanya mfundo za mundondomeko zimenezo amapeza kuti amba kuloza chala bungwe limene la IMF pothesa mgwirizano umenewu. Kuthekatu mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tifotokoza kuti kunali mkumano pakati pa mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika komanso bungwe la IMF, pamene mtsogoleri wa dziko wabwera poyera kufotokoza kuti dziko la Malawi lili pa moto kwambiri, lifunikira thandizo la bungwe limene la IMF kuti mavuto ngati akusowa kwa fertilizer komanso chakudya, mafuta galimoto komanso ndalama zakunja zithe kumapezeka ku dziko la Malawi. Ngati maganizo amenewo alipo tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndi chunga nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.